Kardom don marli atum. Puthot pini RB Mixes Video YouTube channel along nanglitum aphan kurvangthu lapen kardom chepajir-iklo. Pini ilitum Karbi lamlir ingkung 17 along akenangsot ne aphuthak charlipon-iklonang, labangke ilitum hemtun isi angbong kachehang te kacheron nangji aphuthak, mate donrap chepho chero angbong kachekam nangji aphuthak kedo-an alamthe ilitum Karbi alamlir pen kopusonsi lun lamthe along sitame, mate hako ahut lun barim along sitame ketokpon kapedo ma, heihui alam itum chinipon-iklonang. Lapen don marli atum, aphansi neliphan ning nangpathedun-ik bomnon, la neli YouTube channel nanglitum subscribe lang, subscribe tinon. Tangte pidar dipin pen pini video pangchengpon philonang. Pini kechengsi ilitum charlipon-iklonang labangke phi. Phi pu alamthe aphan Karbi lamlir pen ke ri pulo. Sodunthu alamthe labangke phu. Phu alamthe aphan Karbi lamlir pen ke ru pulo. Pesar. Pesar aphan ke Karbi lamlir pen ke phophar pulo. Sodunthu pisar. Pisar aphan ke Karbi lamlir pen ke riphar pulo. La sodunthu abangke po. Po aphan abangke Karbi lamlir pen ke ro pulo. Pe aphan abangke Karbi lamlir pen ke ri pulo. Adunthu alamthe labangke ponu. Ponu aphan Karbi lamlir pen ke ronu pulo. Sodunthu alamthe labangke pinu. Pinu aphan ke Karbi lamlir pen ke rinu pulo. Adunthu alamthe labangke sopo lapen sopi aphan ke Karbi lamlir pen ke serme, serjang, jangsup si pudam-ik nangpo. Adunthu alamthe labangke supo, supi aphan ke raplu pusi pu. Adunthu alamthe labangke ik, bong, chikle aphan ke tarme pusi lamlir pen ke kepudam-ik. Adunthu alamthe labangke tepo, tipi aphan abangke lopri pusi pulo, lapen korpo, korpi aphan ke lojor pusi kipulo. Adunthu alamthe labangke lok, lokhai. Lok aphan ke tokli pulo, lokhai aphan ke tokli hei pulo. Son thakthaksi nipi mate ni aphan ke harchi pulo. Ong aphan abangke lopong, thelu pusi pu. Osa aphan ke thepak, pajumeji pute thepak hei. Ingjir aphan ke klir pusi pu. Adunthu alamthe labangke armo pu. Te armo aphan ke kipu ke rangnai. Son thakthaksi armopi aphan ta rangnai puta pudet, lapen sangkeng puta pudet. Adunthu kenangsot alamthe labangke penan. Penan aphan ke sangman, machor pusi lamlir pen ke kipudam-ik. Piso. Piso aphan ke Karbi lamlir pen ke milo, machor pusi kipudam pado. Adunthu kenangsot alamthe labangke osa apiso aphan kosonsi pupo Karbi lamlir pen ke. Osa apiso aphan Karbi lamlir pen ke jang, jangso, jang-et pusi Karbi lamlir pen kipudam pado. Munpi munhai. Munpi munhai aphan ke rosun, rasun pusi Karbi lamlir pen ke kipu kita. Adunthu kenangsot alamthe labangke philipi. Philipi aphan ke Karbi lamlir pen ke rali pu-ik henlo. Pen don marli atum, pini ke youth si along ilitum charlipon-iklonang. Labangke jirpo, jirpo aphan ke baja pulo, jirpi aphan ke bajar pulo. Son thakthaksi risomar, risomar aphan ke thare pulo, jirjar pulo. Kejutsi alamthe labangke sami. Sami puke okorjang mate kinthai pu aphansi pudam iklo.